Nekk sɛiɣ tilas yerna d ilelli. Imi nekk d lexliqa yesɛan tilas yerna d ilelli, iban kan ulac tarewla, zemreɣ ad ɣliɣ di leɣlaḍ. D wagi d asefhem n wugur n ddnub. Ayen i d-iḍerru ddnub, axaṭer nesɛa tilas yerna d ilelliyen. D lmuḥal d akken Illu ad isebbel tilas-nneɣ akked tlelli-nneɣ. Ihi ulac tarewla ad nqabel ugur n ddnub. Ala dɣa yewjed Yillu ad iqabel ugur-agi? Ih. Ddnub-nni i nedneb yiwi-yaɣ-id lɛiqab d wayen icemten deg-neɣ. Tifrat n Yillu i wugur n ddnub d akken ilaq ad iqabel lɛiqab-nni i d-issas ddnub-nneɣ. Ilaq ad iwjed ad idawi ayen akken iɛewjen i d-ixleq deg-neɣ ddnub. Asenfar amasiḥi, ma nezmer ad d-nini d asenfar n feddu, d asenfar n tifrat n wugur n ddnub. Yusa-d Lmasiḥ s umidag-ines dɣa ibubb lɛiqab n ddnub. Yusa-d Yillu Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad yezdeɣ deg wulawen-nneɣ, yerna ad iseḥlu lateṛ n ddnub di tudert-nneɣ. Ad iɛawed ad imsel amdan si zdaxel s ttawil n tlalit tajdiṭ, a ɣ-imsel i tikkelt nniḍen, a ɣ-ibeddel di ṭṭbiɛa-nneɣ, i wakken ad ncabi ɣer tteswira n win i ɣ-d-ixelqen. Yerna mačči d ayenni kan, lameɛna Ṛṛuḥ Iqedsen ad yezdeɣ deg-neɣ, a ɣ-yerr d ilelliyen si yal lateṛ di tfekkiwin-nneɣ i yettɛaraḍen a ɣ-d-rrent i tikkelt nniḍen ɣer tkelwa n ddnub. Ihi, s umidag n Lmasiḥ, Illu iqubel lɛiqab n ddnub, yerna s tistin n Yillu Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-iɛawden talalit tajdiṭ d ubeddel akked tnezduɣt i yezdeɣ deg-neɣ, iqubel Yillu ugur n ucewweh n ṭṭbiɛa i d-yeǧǧa deg-neɣ ddnub. D wagi i d Linǧil ay imeɛzuzen. Linǧil, lexbar yessefraḥen, ibeddu anda akken ara naweḍ ar taggara-nneɣ nekni d imednuben, yerna ayagi yella iban ad d-yeḍru, axaṭer nesɛa tilas u d ilelliyen. Lameɛna amidag n Lmasiḥ akked unezduɣ n Ṛṛuḥ Iqedsen deg-neɣ i d asenfar n feddu n Yillu, i wakken ad iqabel ugur n ddnub d wayen akk i d aɣ-d-yeǧǧa d lateṛ. Ɣef wayagi ulac ssebba ara d-naf tura, yerna ur nesɛi ara ttebrir d akken ad neqqim deg imukan-nneɣ, u ad ndum anda akken nella, ad necteki i Yillu, ad s-necteki d akken ixleq-aɣ-id d wid i izemren ad ɣelṭen, imi Illu ihegga-d kullec, yerna yefka-d akk ayen ilaqen i tifrat n wugur. Aha, qbel ḥellu, ad tettucufɛeḍ u ad tuɣaleḍ d ilelli.